Lah. Buat Bapak RT. Sedang diturut saya, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Buat Bapak RT yang berhadir. Hai, dari mana mau kemana Pak RT Sarudin? Terima kasih Bapak RT Sarudin. Darilah sawah memang turun ke kali. Terima kasih buat Bapak RT. Ya dari mana memang datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Tolong. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cenglong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita yang berjudul Preman Insaf. Marilah cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Preman Insaf. Selamat menyaksikan. Atau berisik amat lu. Iya. Arjun yang tersebut preman simpang 4. Nih orang. Gua diambek si Arjun anaknya. Jagoan ke diambek. Lah suka-suka gua. Nih dia nih yang ngomong nih. Mau gua ke diambek? Ini tukang keromong nih. Yang Siapa yang ngomong? Ini Peang. Siapa namanya? Peang. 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 Si PA itu. Orang ini Peang. apa lagi rumah gua dibener-benerin lu? Woi. Minggir. Gua lagi keluar. Belum jadah kali ini. Gua jagoan. Siapa ini? Waduh, Dok. Pacar, Dok. Wah. Pacar. Hah? Pacar. Orang cakep begitu cacar. Dari mana itu dia? Tuh, Dok, dari pacar gua, Dok. Ah, iya, waduh bener. Waduh, iya pacar gua kan banyak di mari. Iya, bener. Waduh. Dari si Cici. Hah? Si Cici. Cicit. Cicit, Cicit mah beda, PA. Cici. Oh, Cici. Iya. Oh, yang ucapin bidan. Terima kasih. Bener. Biar barokah, biar berkah. Bener. Kawan gua, saudara gua banyak di mari, Dok. Iya. Ada Mamak Ongkeng, Dok. Hah? Mamak Ongkeng. Tahu lu Mamak bahasanya? Apa itu? Ya, tolol lagi aja lu. Iya, apa? Hah? Apaan? Apaan? Iya. Gua nggak nyambung si Dodo bener udah. Ada lagi, Dok. Siapa? Saudara gua lagi. Iya. Si Murdan. Murdan. Iya. Kawan gua saudara, Dok. Laki perempuan? Laki apa perempuan? Iya. Bencong dia. Oh, bencong. Pakai nanya lu. Ada lagi si Jakar juga tuh orang belakang, Dok. Ada banyak. Banyak kawan Iya. gua, saudara gua. Hah? Ntar dikumpulin dah. Ntar dikumpulin. Ngapain dikumpulin PA? Iya. Ada encang gua juga, Dok. Hah? Cang gua. Oh, siapa tuh? Cang Acip. Oh, Cangkurileng. Dia Cangkurileng bukan PA. Anak ngadi-ngadi nih kata gua Oh, nih. Cang Acip Lingming. Iya. Iya, benar. Masa lu nggak tahu? Benar. Harusnya lu tahu kan? Benar. Ah, tuh iya. Kalau Acip Cangkurileng mah, waduh lagi tidur dia mah. Oh, itu mah nggak bangun-bangun itu mah. Nggak usah ditanya-tanya itu. Iya, baik ini har. Ingatan si Arjun. Belum samper pandai kawan. Bokir pendapat selagu-lagunya. Rasa harus tuntas, pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper pandai kawannya. Waduh. Dipelototin. Waduh, limbat. Waduh, mulutnya kelemak-kelemik. Berdoa. Gagu kali ini. Waduh. Cukup kerobok lagi aja. Waduh, apes dah peang nih. Wah. 16 orang pingsan. Maceplek asli preman dari Cimahi, alun-alun Bandung. Ngeliatin gua lo. Jagoan pe, ini mah. Peang nih. Nggak kenal gua lo. Hah? Gua preman. Oh. Dari Cimahi, alun-alun Bandung. Yang adanya di RCTI. Terminal. Siapa yang megang, Dok? Tahu. Nggak tahu, gua juga bingung. Kawan banyak. Ada si Jepri, ada si Gugun, ada si Muslim. Banyak kawan, Dok, yang namanya preman di parkiran Cimahi, Bandung, alun-alun. Benar, benar. Tapi saya Kenapa tuh? Rokok belum sebatang acan-acan. Emang rokoknya apa? Ya kalau rokok gua mah apa bae, Dok, gua namanya orang dibagi. Gico, mau gico. Nggak sanggup rokok gico, Dok. Kenapa? Asapnya bau lumpur. Oh, waduh. Daeng Kohar. Daeng. Dari Sulawesi Selatan. Sulawesi Selatan. Bodoh ah. Nyamperin ono, mbung lu mah mbung, mbung. Ini rokok kali, bos. Hah? Halus amat ini rokok. Waduh, kenal. Enak, Dok. Enak. Preman, Dok, teman. Benar. Bukan jadi sales. Benar. Cimahi, Cimahi, Cimahi. Woi. Belum ya? Enak deh rokok, Dok. Iya. Biar kayak lidik juga. Mau lu? Jangan ngerokok, merusak jantung ya. Rokok, Dok. Asik. Dari bos kita, Bos Kohar. Asik. Emang rokok apa ini? Rokok baru, Dok. Waduh, benar ini. Benar. Waduh. Mandor Sanim. Mandor Sanim. Kawan, Dok. Iya. Waktu dulu seperjuangan di terminal, Dok. Benar. Samperin. Masa preman dor joget? Nggak boleh sama orang porkap. Joget. Waduh. Ucapin dok. Iya. Dari Mandor Sanim. Temen. Ah enggak ada mau PA. Biar barokah, biar sehat. Enggak PA. Mandor Sanim yang udah ngasih rezeki. Dihitung dok. Gua walaupun preman gua kan bisa bahasa Inggris. Waduh, bisa ya? Jangankan bahasanya, kuncinya gua pegang. Oh, kamus bahasa Inggris. Kunci Inggris. Yang betulin motor. Iya, nambal ban gua. Tuh. Misci. Besan. Oh. Besan. Iya. Ini jaringnya jadi duda. Ji, pernah yang jadi duda? Enggak jadi, batal. Enggak. Emang kenapa? Besan nanyain duda. Songkat udah beli belum? Songkat udah beli. Lagi mesen nono apa tripod. Kalau beli paketnya jangan ada motor lagi ya. Makasih Besan. Iya, buat Besan juga makasih. Miss Cici. Oh, Bang Maruf. Waduh, lewatnya Bang Maruf. Oh, Bang Maruf dari Kembangan dok, udah lama baru ketemu. Waduh. Waduh, jatuh lagi. Enggak. Oh, Bunda Maria cantik, bos Donald Trump yang punya Amerika Serikat. Atau mami ini dikasih relaksa. Relaksa 2 sama duit serebai. Atau mami ini aduh duit serebai. Atau tejis nombok, mami pengen diudak-udak sama tukang tejus. Tuh, kotok kan. Bunda Maria, oh, bos Donald Trump, Betawi Cengklong ngasih rokok Ji Sokam. Oh Bunda Marsini. Alhamdulillah. Iya. Dari Bunda Marsini, Bang Nam Jepri dari Betawi Cengklong, bosku. Dari Bunda Maria cantik, bos Donald Trump. Tuh. Kawan juga dari Ceper, dok. Udah, makasih banyak buat temen-temen yang udah ngasih milik rezeki biar pada sehat, barokah. Amin. Biar banyak rezekinya. Alhamdulillah wa fi syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Kalau ada tambahin lagi lah, Pak RW tinggal. Hitung. One. One. Bahasa Inggris one, satu. Iya. One. One. Two. Two. Dua. Three. Three. Tiga. Tokol. Yeah. Bandeng. Masa bahasa Inggris begitu? Lah iya, bahasa Inggris tongkol mah bandeng. Oh, Bunda, Bunda Tia, Neng. Ya, mulai, Bang. Hati-hati, Neng. Hati-hati. Bocah dok, cucu dari Bang Maman, Bunda Tia ucapin biar pinter nong ya, biar berkah, biar nanti menjadi orang yang sukses. Ucapin pemberian temen yang namanya temen udah berpartisipasi. Bener. Kembali kepada alur cerita benang merah yang kita cari. Siapa ini? Udah cariin recehannya, recehan udah. Dulu Po, buat bayar MBK, tenang aja Po. Kembali kepada alurnya cerita. Nih hari. Ji, Empok. Kedengeran Po sama saya. Kembali kepada alurnya cerita yang namanya Mat Ceple. Preman. Daripada preman segalanya preman. Di terminal manapun udah pasti pekerjaan Mat Ceple dan kawan-kawan. Hari sebelum Mat Ceple keluar dari rumah tangganya menuju terminal, samper pada kawan mau kir pendapat, gedor bumi lempar kepala dan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Nih hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah kawan. Lek, luar lu. Kawan lu. Kawan gua. Ya. Mau nyamper ke terminal. Tunggu. Gua ngatur napas. Agamanya plus. Abang, abang. Oh iya, adenya dibawa-bawa. Asal main di blimbing, ade dibawa melulu. Aku ini depan orang nggak boleh begitu. Mau ada bagaimana harus diakuin. Ya, dasar jago PA. Ngomong, bego. Ampek dia. Ilok preman kalam ampek. Yang jadi preman lo. Sama penyakit ampek aja kalah lo. Apa nyunyu kayak penguin nih anaknya. Tuh, Cang Acep. Oh, saudara. Cangguh. Bodo amat. Ucapkan terima kasih. Barusan. Masih banyak. Encang gua itu. Encang gua. Lu jangan harus bilang makasih. Wow. Aduh. Nyemplung ke kopi lagi kumisnya. Wah. Emang belum ngopi, kumisnya duluan minta kopi itu. Waduh. Enak itu kopi. Ya Allah lu Jun, keterlaluan amat deh Jun. Kumis gue nyemplung ke kopi. Aduh. Gua kan nggak sengaja. Disemutin dah hidung gua. Ayo ambil. Tuh, tuh, tuh. Mana? Enggak, orang mau duduk. Basah itu. What? Waduh, saudara gua, Dok. Iya benar. Samperin dulu. Oh. Woi, ada saudara gua ngasih rokok. Woi. Woi, saudara gua ngasih rokok. Aduh. Gua lagi ngomong. Atau kumis gua nyemplung ke kopi atau disemutin hidung gua. Enak itu. Lalu ketom aja lu nabokin gua. Tuh, saudara gua tadi. Saudara mulu asal lu kasih duit rokok saudara. Saudara. Entut. Ucapin dulu terima kasih tuh. Ucapin. Ucap bisa nggak lu? Lalu yang dikasih. Tuh, saudara lagi. Oh. Nah, saudara gua banyak kemarin. Berantem. Berantem mulu. Biarin tungguin masa iya nggak dikasih sama dia. Berantem apa? Aduh, aduh, berani nggak lu? Banyak malah disewot sama lu. Ngadu, ngadu, PA. Gua lagi sewot sama lu nih. Tuh. Ayo. Dulu, Tuh kata adek lu aja suruh ngadu tuh. Lalu Ngadu. Lalu sama temen, kalau temen tuh ngasih rokok biar nyuruh ngadu juga. Nih gua marah banget sama kawan tuh. Sama lu juga marah. Jangan keras-keras, temen tuh udah ngasih rokok, ngasih duit. Belum lalu lu dikasih, ngasih gaplokan. Suruh ngadu. Nggak. Tuh. Bego, enak deh. Kalau sama teman jangan keras-keras nabok tuh begitu aja. Nggak boleh nyakitin sebab rezekinya dari teman. Om yang ngatur. Iya. Lah iya, jangan begitu. Ngadu dulu, pakai kumis lu. Nunggu lagi sewot lagi gue incer aja dari kemarin anak nih. Dulu basah PA. Pasang ayo buruan lu. Musikin, kan dimusikin, gue tabokin sama gua. Nggak demen gua ngadu nggak dimusikin. Atuh ngadu sih larinya ke rokok. Woi, PA. Atuh lu apa lu ngadu ke rokok-rokok lu? Gua yang menang. Taruh. Lah, apa? Coba. Wis nggak bisa. Enggak, gua lihat dulu. Lah, rokok masing-masing pinter, orang berkelahi mah nyari ilmu. Kaki gua jadi injak tolol. Sakit, bego. Itu lagi wai-wai mulu. Lu pulang, pulang. Abang lu lagi manja. Buset. Ini rokok dua bungkus. Dua bungkus. Ini rokok dua bungkus. Dua bungkus. Gua mah temen. Temen. Kasian. Kasian. Dari abang kita, temen kita. Iya, dari kawan gua, Nih, saudara gua. lu jisokam. Gua jisokam. Iya, nih koreknya. Koreknya. Terus lu? Lah gua sebungkus, lu sebungkus, adil. Apaan adil lu? Adil lu sebungkus, gua sebungkus. Woi, gua tinggal sebatang PA. Atau masa lu sebungkus gua sebatang? Wah, bego nih anak nih. Lah, emang itu sebatang? Sebatang. Lah gua mana tahu kalau dikasihnya sebatang. Ah, daripada tahu mendingan pecel sekalian. Ih, bego nih. Lah emang gua tahu dua bungkus rupanya. Ucapin dulu terima kasih. Ucapin. Dari saudara. Saudara kita. Dari orang tua kita. Orang tua kita. Encang Acip. Encang Acip. Bang Jakar. Bang Jakar. Sama Mama Murdan. Mama tuh. Murdan. Iya. Biar pada Ucapin, sehat, biar pada berkah, sehat, biar barokah, pada berkah sukses. selalu. Ini begini, Ple. Bagaimana besok, Pre? Besok mah, Pre. Nggak apa-apa lu mau main, lu pasang aja panggung sendiri. Perabotan gua main. Perabotan apa? Berdua sama bini gua. Ini begini, Ple. Iya. Ayo. Ambil baju dulu, gua. Lu bentangin. Cepat. Dulu, lewer. Nah. Ah, baru. Nggak mau mati yang begini panjak satu. Bilang atuh, PA susah nyari panjak lu. Jadi begini, Ple. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Lu denger no sama ibu. Apaan? Kelamaan ini mah nyampe jam 3 katanya. Atau emang jam 3, Bu, lenong mah. Jam 5 mah ngapu lah. Jam 5 mah domelin Bu Ustad. Jadi begini, Ple. Iya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu, gua mau ngajak lu buat berunding. Cuman kalau kita berunding cuman berdua doang, ibarat kata makanan kurang sedap. Itu benar, Jun. Apa kata lu? Iya. Boleh dikatakan kita hidup di setiap pasar terminal. Iya. Bolehkah kita dikatakan preman? Iya, benar. Sulit untuk menghadapi menjadi insafnya kita. Iya. Kita mau usaha belum punya modal. Belum punya modal. Selain kita di terminal menjadi salas, menjadi calok, udah nggak ada lagi. Iya, namanya kita emang kerjaan kita cuma ngereman. Tapi saatnya manusia udah pasti ada alam sadarnya. Hah? Iya. Nih hari, jangan lama. Kita bicara sama abang kita. Oh, Bang Mat Gape. Ayo dah, kita samper. Ayo, berangkat. Baik, nih hari. Berangkat ke tempat Bang Gaper. Gimana kabarnya Iring Siardi? Karet gua. Setan. Kalau gua keluar digerebek ram dadah kali. Dikira dia mau gua kuda luping kali. Gua geragot nih. Maksud hati memeluk gunung, tapi tangan kagak kesampean. Pikiran lagi bingung, tiap hari nggak punya beginian. Lu tahu dok begituan? Iya. Apa? Iya itu. Beginian. Iya. Kalau kata anak sekarang cuan. Waduh. Cuan. Tahu lu cuan? Tahu. Apaan? Tukang suling. Tukang suling bukan si cuan. Incuan. Bukan. Anak kegalalur. Kalau tukang suling masih cuan tak. Cuan lagi dicari si botak. Belum tahu kual. Udah. Anak brutal. Simpang 4, simpang 5, sampai terminal Sumur Bandung. Siapa yang gak kenal gua? Udah ngegeletak namanya gua dong. Paling beken yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Bisa ngilangnya bagaimana tuh? Bisa ngilangnya. Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Eh, Mandor Sanim kaguruan. Hoi hoi. Kemarin mah lewat DIP gua gemborin kagak mau. Ah. Kalau gua pikir, Dok, Iya. hidup semakin lama, semakin tua, usia bertambah. Bener. Tenaga juga berkurang. Bikin otak melilit, sulit, pailit cari duit. Kalau gua bukannya jalan kriminal, gua mau usaha apa? Iya benar. Tuh, waduh. Paranin dulu. Benar. Mandor Sanim, Benar. kawan gua dari merah-merah itu. Iya. Kalau laksana kabel nggak pernah konslet. Iya, jangan lagi pertengkaran. Salah paham sedikit pun kagak ada. Iya benar. Ono mah RW Ciing lagi ada di depan. Kalau gua bukannya jalan kriminal, gua mau usaha apa, Dok? Iya benar. Mau dagang gak gablak modal gua. Mau kerja di pabrik nggak punya ijazah. Gila kumis gede gini gua dagang kangkung. Arti sebuah nama. Jadi gremok. Iya, lama dikali jodoh. 2 tahun, Bu. Bukan. Ngutin aku warem. Masa iya gua jadi gremok. Tahu, lu lagi kuain. Alot, kedot, nggak pernah main dongdot. Nggak ada tandingannya gua. Iya. Kumis apa jembut katanya. Tegesin dulu, kumis apa jembut? Ngomong apa lu? Itu kata dia. Ngomong apa? Gua nggak kedengeran apa tadi itu. Lu ketawa. Gak ada tandingannya gua. Iya bener. Jago. Paling gua kalahnya sama bini, Dok. Masa jagoan kalah sama bini? Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, nggak sanggup gua ngelawan bini. Sebab ada ucap paribahasa mengatakan yang namanya bini itu bikin nikmat. Ini kalau istri beda. Kalau istri beda, Dok. Bedanya. Kalau istri mah iseng-iseng tapi rindu. Kalau rindu kecengin, ke Pondok Jagung. Jablay lagi ya ada kalian mentang-mentang tampang gua serem dikatain jablay. Aduh, ngerecak aja lagi. Ya, ini hari. Belum keluar saya tinggalkan punya tempat. Gerakin badan apa jadi. Jangan sampai. Sampai ini. Terus lu mau bagaimana? Masih keras. Sampai. Perasaan gua tadi di terminal rame, ini sepi nih. No, pada ke sono no, pada ke inian. Pada ke tenda ya. Aduh, buka ceplek ayo aduh. Ini anak udah tahu abang lagi nyari duit. Orang lagi usaha cuplak ceplek mulu. Ini mau bagaimana nih? Preman. Lah kita preman. Kita preman. Nah, kalau datang ke rumah teman, Iya. sambut dengan pukulan. Coba uji pendapatnya, awas nggak matanya. Oh, begitu. Itu. Lu tungguin sana. Gua tunggu di mari. Jangan kemana-mana lu. Mau kemana hujan? PA. Sono. Bang. Saya bang. Lalu nyelongcong lu rumah orang, pasukin keluar dari pintu belakang. Makan nasi goreng lu. Goblok. Gantian lu. Ngomong gede lu. Ngaku preman pasar, preman terminal. Gua preman. Nih, gua jagoan dari segala jago, dari Cengkareng sampai Buaya. Nih kenalin si Dadap. Sama dia lu. Bego lu. Ceplek kalah, ceplek kalah. Disuruh Mas Mat, suruh kalah. Sama siapa? Tidur orang yang PA. Hei, Lu manggil siapa? Yang keluar si Tarmin itu. Bang. Si Tarmin kok manggil gua? Ya, Bang. Saya, Bang, sampai. Arjun. John, Iya. bikin gagah aja lu. Aku harus itu, Bang. Oh. Bini lu masih utuh yang di kebun lo. Yang mana? Bini saya mah banyak, Bang. Itu yang di kebun lo yang kemarin gua saksiin. Ada tuh masih lah saya mah. Ya yang palanya gepeng. Ilok bini palanya gepeng. Cakep mau cakep nih anak bininya. Oh, kapan sampai? Oh, baru. Tadi tujuanmu kemari ya gerimis rintik-rintik, Bang. Oh, sebenarnya mah dari tadi. Ongkon, Bang, di situ, Bang, di jalan yang saya menuju ke tempat Abang Ke Sumur Bandung. Ke Sumur Bandung tuh di jalan kalau nggak salah kilometer itu jalan retak semua, Bang. Oh, kenapa retak? Mobil ke sono miring, kembali miring. Oh, nggak ada yang terbalik. Nggak ada kaminya. Ada retak semua jalanan. Oh iya. Iya, mana debunya banyak. Sebenarnya kedatangan lu berdua lagi gua rep-rep. Rep rep porop porop. Arab Arab. Yang ditunggu apa namanya? Ah, itu ditunggu itu di Arab Arab. Gua dapat kabar si Arjun kenapa nggak mau gabung lagi sama kita? Kata siapa, Bang? Hah? Kata siapa? Sini lu, Jun. Coba. Tangan. Itu kumis apa itu? Ngomong mulu alis tuh gede sebelah. Oh enggak, ini mah bener dia. Awas. Masih sore ada kaku nih anak. Emang apaan? Aduh. Ngomong. Le, mukanya mirip Adel. Gua suruh jangan ngilu, ngilu ribet jadinya. Jun, Jun. Aduh. Emang sama si Keple apanya itu? Apaan? Itu dia sama si Keple apanya? Adek. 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 Boleh jadi mirip. Adek kandung dia tuh. Atau bikin kaos, saya lihat, Bang, kaosnya mereknya Ceple Loper lagi. Ceple Lemper. Iya, Bang. Iya. Saya berangkat dari rumah Oh, sama si Arjun ke tempat gua. ke tempat Abang. Oh, nggak bawa oleh-oleh. Enggak, Bang, boro-boro saya mau bawa oleh-oleh. Tahu sendiri kita di terminal, Bang. Hah? Keadaan sepi, penumpang pun mungkin lagi pada ya nggak tahu juga, sepi keadaan di terminal, Bang. Maksudnya gimana? Saya datang ke tempat Abang. Ya, Lain tidak mau bicara, Bang. Bicara apa? Bicaranya begini, Bang. Oh, Bener nggak, Jod? Kalau lu dengerin omongan gua. Kita di terminal udah berapa lama? Coba gua tanya. Lama kita di terminal. Hampir kita 14 tahun. Kedudukan kita menjadi calo. Oh. Boleh dikatakan preman pasar. Ya. Preman terminal. Betul sekali. Bang Gaper, saya dan Arjun. Tapi yang saat ini, Bang, saya udah jenuh rasanya tinggal di terminal. Kenapa? Saya pengen sadar sebenarnya, Bang, pengen usaha. Tapi kendalanya modal. Oh, jadi modal yang kagak ada. Itu. Jadi lu pengen insaf. Pengen insaf. Sebenarnya lu sekarang bukan ukurannya buat insaf. Lah. Kalau menurut gua. Maksud Abang gimana? Gua kan preman ulung. Hah? Lu tahu sendiri. Kita berangkat kemana daerah, kemana kota. Ya. Cari orang kaya ngerampok selalu gagal. Iya bener. Hah? Kemarin yang gua perintah kemana lu berdua? Lah kan saya di terminal, Bang. Di terminal. Abang kan ada urusan. Lah kan gua perintah sama gua. Kalau misalkan lu hasil dan tidaknya, lu cepat datang kepada gua. Ya sehubungan di terminal saya tadinya mau ke tempat Abang. Ah. Arjun mendadak istrinya. Kenapa? Lahir. Ini lu lahir lagi aja. Mau nggak mau saya nganter, Bang. Ke bidan. Sama temen kan, Bang. Lahir yang keberapa bini lu? Tanya tuh. Iya. Sekarang anak yang ke-50. Ih, Anak yang ke-50. Anak banyak kan. Emang bini lu kucing? Beranak mulu. Omong punya omong. Iya. Kalau kita lama di sini, udah pasti masyarakat mencurigai kita siapa sebenarnya. Bang, dari dulu juga yang namanya masyarakat udah pasti nyurigain kita. Iya. Apalagi yang pihak berwajib, Bang. Sebab yang namanya manusia nggak kebal daripada hukum. Iya, kita sedia center. Nah, siapa salah udah pasti tangan kita di Bogor. Duh. Lo tahu kan? Kita jalan ngerampok selalu gagal. Iya, yang tadi gua bicarain. Tapi kan begini, Bang. Oh, kenapa? Sebab yang namanya manusia udah pasti menemukan satu saat alamnya sadar, Bang. Nah. Saya pengen sadar sebenarnya. Kalau lu pengen insaf. sadar, udah gua bilang belum waktunya. Tunggu waktunya. Ini hari Jun. Iya. Hah? Bagaimana, Bang? Kita kalau pengen ngerampok gagal ataupun tidak gagal berhasil, kita samper si Kilap. Oh, jadi kalau kita pengen merampok hasil nih, pengen punya uang, kita samper Bang Kilap. Bang Kilap. Gua dapat kabar dan berita kalau hidup kita bertiga nggak sabar bakal menderita. Udah pasti, Bang. Kita selidikin, kita santronin rumah tangganya. Kapan waktu kita berangkat, Bang? Hah? Kapan waktu? Dia udah insaf. Jadi sekarang dia udah insaf? Udah insaf. Tapi kalau misalkan gua datang ke rumah tangganya, kita bujuk, kita rayu, biar si Kilap lagi menjalan yang kriminal kepada kita. Kalau dia udah insaf, saya juga sebenarnya pengen insaf. Bagaimana Udah sih, gua Abang? bilang, lu belum waktunya. Jadi nunggu dia? Nunggu dia. Ayo dah kita satronin, Bang. Mau tidak mau kita paksa, kita betot untuk merampok sekarang juga. Jun, ini hari kita